Anfet, seki inn arive, se ki ti ena enn emision radio avek Lindsay Colin e Roshi Badin. Kot Roshi Badin limem, li vinn, kot Roshi Badin, li pa'nn koz zis kont database. Alor, li pe rod fer nou krwar ki, koumadir, ki se zis database, zis database ki zot ti pe kontre. Me nou, nou pibliye enn video online lor YouTube, li aksesib, kot li vinn koz kont le microchip limem, e ki li vinn mem dekrir Lil Moris, koumadir, ou dan enn prizon, koumadir, ou enn prizonie, ena lamer toutotour ou, koumadir, ki fer eski pe bizin, koumadir, kree sa sitiasion kot ou pe bizin scann ou lanprint, ou pe bizin mars avek enn microchip, ena bann posibilite de fer bann, servi sa kouma enn GPS, et cetera. Se so bann parol sa, right? Donk nou ena recording la, nou pe sirkil sa on the web, li aksesib. Nou ena ankor de lot extre ki nou pran depi sa emision radio la. E pou ena ankor, parski ena Pravind Jugnauth osi ki finn dir bann zafer, ena bann video, ena bann video kot Roshi Badin, li dir bann lezot zafer ankor. Donk tou sa bann eleman la, nou pe rann li aksesib pou le piblik. Misie Teeluckdharry limem, ki enn reprezantan gouvernman, limem li dir pa bizin kas latet lor enn radio, Top FM, e pa bizin kas latet ek Deadline, li pe pran lor li pou dir ki tou bann sitwayin ki pa'nn donn zot lanprint, ki pa'nn fer zot kart, be, pena pou fer li. E si enn dimoun koumsa ki dan gouvernman, inn dir ou sa, be, ou pena pou fer sa kart la. Me seki paradoksal, se ki se anmemtan gouvernman pe dir ou fer li, e anmemtan enn dimoun, enn reprezantan gouvernman pe dir ou pa fer li.